Swimaya, swimaya. Bangla script chwng gosaya. Gosaya, gosaya. Devanagari script chwng gosaya. Gosaya, gosaya. Roman script bai ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Kokborok no Roman script bai ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Kokborok no Roman script bai implement ma khainai. Ma khainai, ma khainai. TSF long live. Long live, long live. Borok dopha long live. Long live, long live. TSF long live. Long live, long live. Chini dabi maya khai Tripura haste choba cholenai. Cholenai, cholenai. Chini dabi puron wngya khai Tripura haste choba cholenai. Cholenai, cholenai. TSF long live. Long live, long live. Kokborok no Roman script bai implement ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Chini dabi ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Chini dabi maya khai tini ni bondo khulukya. Khulukya. Dirgo din romwi chwng je chini mani kok sanani, chini mani kok Kokborok chwng sao. Chini mani kokno chwng swinani, sanani, chwng tamo bai swinai, ba tamo bai sanai, abo chini se odhikar, chwng se choose khainai. Oro kebo borok chwngno chini mani kokno swinani, nwng omo bai se ma swinai, hai khe se ma swinai hinwi chwngno sai manglak. Karon tamo hinkhe chini je language no je script bai swinani comfortable, chwng amo bai no swinai, amono chwng sano. Chwng to nugwi tongo je kwrwng kwrwng thaio je kasunai rokno naimwthangni bedekni bwkhaktwi kaiwi romwi twlangjak mani address o. Obono twi tamo khe bahai khe tamo sanai? Abo naidi, chwng sai mano je BJP government rok, BJP government rok police prosason no use khaiwi kebono phano Tripura haste o peacefully ekdom santipurno babe porjonto andolon khainani riya, kintu borok wngwi phaikha hinkhe borok wngwi kaisa borokni odhikar tongo, bini bo andolon khainani odhikar, sanwi andolon khainani bini right tongo. Kintu tabuk tamo khaikha hinkhe chini Tripura haste o je ruling government chalogwi tongnai rok police prosason no bebohar khaiwi chwng hai chhatro songothon rokno porjonto chwng peacefully oro andolon khai tongo, kintu borok chwngno andolon khainani riya. Belai lachimani kok, belai lachinani kok government ni.